ومن أحب رسول الله ستر الله عليه وغفر له وأخذ بيده. Memang Syekh Ali Jum'ah dari dulu difitnah. Syekh Ahmad Tayyib pernah. Saya pernah ngaji dengan Syekh Ahmad Tayyib kitab Mustasfa Usul Fikih karangan Imam Ghazali sebelum beliau jadi Syekhul Azhar. Saya termasuk dekat dengan beliau. Syekh Ali Jum'ah begitu juga. Dua orang tu ulama, kalau kita boleh mengatakan singa aswaja dunia lah beliau. Syekh Ahmad Tayyib, Syekhul Azhar dengan Syekh Ali Jum'ah. Beliau banyak melawan Wahabi, memberantas pemikiran-pemikiran Salafi Wahabi, liberal, sekularisme, itu beliau lawan. Maka kadangkala banyak orang-orang yang tak suka dengan beliau. Tapi umumnya saya tengok orang-orang yang tak suka tu orang-orang yang tidak pernah duduk mengaji dengan beliau. Ada orang yang lama-lama membenci beliau. Ada 20 tahun membenci beliau. Memang jelek sekali Syekh Ali Jum'ah ni. Sekali duduk di majlis beliau, menengok beliau lama pemuda tadi menangis. Itu saya pernah nampak itu. Lama dia nangis, lama terisak-isak dia menangis. Diperhatikan Syekh Ali Jum'ah, kenapa ni orang ni? Ada apa? Didekati oleh ajudan beliau. Kenapa? Saya ingin bersalam dengan Syekh tu, kata dia. Engkau kenapa? Bersalam dengan Syekh Ali Jum'ah. Saya selama ini membenci engkau Syekh. Selama ini saya paling anti dengan engkau. Saya telah memfitnah engkau dengan banyak hal dan sekarang saya minta maaf. Itu banyak kejadian itu. Termasuk Abu Ishaq Huwaini tu. Yang Syekh Salafi yang tobat itu Abu Ishaq Huwaini itu pernah bermasalah dengan Syekh Ali Jum'ah dulu itu. Ketika di mahkamah dia memfitnah Syekh Ali Jum'ah. Akhirnya Syekh Ali Jum'ah melaporkan ke pengadilan, di sidang sampai pengadilan nak memutuskan hukum, datang orang kepada Syekh Ali Jum'ah. Itu saya masih ingat itu, waktu itu mengaji di Haisadis. Di rumah beliau setiap Oktober tak salah tadi Haisadis. Jadi kata orang tadi, "Syekh, engkau seorang alim, engkau seorang ulama besar, engkau keturunan Rasulullah. Kenapa engkau tidak memaafkan Ibu Ishaq Huwaini itu? Kenapa engkau tidak memaafkan dia saja? Padahal engkau kan keturunan Rasulullah, Rasul tutup pemaaf." Langsung Syekh Ali Jum'ah mengatakan, "Aku maafkan." Dicabut oleh Syekh Ali Jum'ah aduan Syekh Ali Jum'ah tadi ke pengadilan. Kalau nak tinggal memutuskan pengadilan saja, kena dia Abu Ishaq Huwaini. Abu Ishaq Huwaini itu Syekh Salafi. Kalau dibanding-banding dengan Albani, ya sama-sama dia. Sama dia. Cuma Albani di Jordan, beliau ni di Mesir. Abu Ishaq Huwaini yang baru taubat kemarin itu, yang mengatakan tak usah ikuti perkataanku, aku lebih banyak mengadu domba kalian, ikutilah ulama-ulama ini. Kemudian kata beliau, aku tak faham dengan fikih. Banyak kata-kata beliau. Itu salah satunya. Dimaafkan oleh Syekh Ali Jum'ah beliau. Jadi orang tak faham dengan Syekh Ali Jum'ah itu siapa, tak faham juga dengan Syekh Ahmad Tayyib. Saya faham, saya duduk bermajlis dengan beliau. Beliau seorang ulama ussalihin, seorang waliyun saleh. Para masyaikh ahli tariqah sufi di Mesir mengatakan beliau adalah seorang waliyun saleh. Dan Habib Umar sendiri pun juga pernah mengucapkan kalimat seperti itu. Ya mungkin waliyun solehnya tentu wali dengan wali yang tahu. Tapi sematan itu adalah sematan yang diberikan oleh ulama kepada ulama. Begitu. Ketika guru beliau Syekh Abdullah Siddiq Al-Ghumari meninggalkan Mesir balik ke Maroko, Syekh Abdullah Siddiq Al-Ghumari berpesan kepada murid-murid senior, ketika aku pergi ke Maroko, maka belajarlah dengan Nuruddin. Nuruddin itu adalah Syekh Ali Jum'ah. Itu beliau. Alim sekali. Sejarah faham. Kalau duduk depan Syekh Ali Jum'ah tu tak ada apanya kita. Dengan kuku pun tak berbanding gitu. Maka ulama-ulama yang dulu keras syadid dengan salafinya duduklah di hadapan beliau, itu langsung insaf, langsung lunak orang tadi, dan dia bisa mengikut kepada Syekhuna Ali Jum'ah hafizahullah ta'ala. Beliau sudah sering dicoba untuk membunuh oleh orang-orang munafik, dah sering dicoba membunuh. Mulai dari dulu pernah dikejar, atau kemudian mobil diledakkan, mobil Syekh Ali Jum'ah.
di depannya. Jadi rencana mobil yang di depan ini mengelak. Pas mobil saya Jumat meledak bom tadi. Ternyata ada saja. Ketika itu mobil dipotonglah mobil Syekh Jumat oleh satu mobil. Merapat dia ke depan Syekh Jumat. Mobil yang di depan meledak. 1, 2, 3 tentu tak kena Syekh. Itu dah banyak sering. Terakhir ketika 8 orang mencoba menembak beliau dari jarak 5 meter tak kena beliau. Itu saya sudah pulang itu. Ketika hari Jumat. Hari Jumat beliau dari rumah beliau nak pergi ke masjid, berjalan kaki. Rupanya antara rumah beliau di Sita Oktober ke masjid itu di depan halaman masjid tadi ada apa? Ada kurma. Di balik batang kurma itu sudah ada orang sniper yang nak menembak beliau dari jarak dekat. Syekh Jumat berjalan dengan cepat ke masjid, bisa tak kena beliau. Itu beliau. Dan beliau sering juga didatangi oleh Nabi dalam mimpi. Itu banyak masyaikh. Jadi kalau ingin datang, kalau ingin tahu siapa beliau, baca karang-karangan beliau, tengok murid-murid beliau. Kita ni murid-murid yang sorok-sorok kuacinya lah. Kalau ingin tahu murid-murid beliau, buka di YouTube Dr. Usamah Sayyid Al-Azhari. Itu ulama mengatakan Imam Subuki di zamannya. Itu guru saya. Kemudian murid beliau Syekh Abdullah Ahmad Hajin. Kemudian murid beliau Dr. Amru Wardani, murid beliau Syekh Isam, murid beliau Syekh Sayyid Saltut, murid beliau banyak murid beliau dan itu menjadi ulama-ulama besar. Makanya saya bilang kita ni sarok-sarok kuaci. Begitu dia. Tak macam mana sarok kuaci itu nak tahu itunya orang itu pula nyawa. Itu dia. Hadza wabillahi at-taufik. Baik, itu saja. Insya-Allah besok Sabtu subuh kajian Riyadhus Shalihin insya-Allah. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Allahumma innana amanna faghfir lana dhunubana wa kaffir 'anna sayyi'atina wa tawaffana ma'al abrar. Allahumma rfa'na minal bala'i wal waba' ya aziz ya ghaffar ya rabbal alamin. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi washabihi ajma'in. Walhamdulillahi rabbil alamin. Sallallahu rabbuna ala nur